בלבנון יזכה שתוני בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. Page 142, as we sing about the ministering angel, Shalom Aleichem. Page 142. שלום עליכם מלאכי השרת מלאכי עליון מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי הקדוש ברוך הוא ברכוני לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא צאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. Let us rise for the Chatzi Kaddish on page 144. Amen. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב. ואמרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה בריחו. ונאמין קורבנך בשירתה. תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה. ואמרו, אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. As we are seated, we turn to page 148 to Ma'ariv Aravim. It is so wonderful to say, as we are seated, and have people sit down in front of me. I don't know what this means. I don't know what this feels like. Talk about adjustments. So let us join together with the Ma'ariv Aravim, and I expect to hear you. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro Ma'ariv Aravim, b'chokhma poter sha'arim, ובתבונה משנה עתים,
ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. Page 150, אהבת עולם. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, תורה ומצוות, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו, הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר, אהבתך ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני, אדוני אחד. ברוך שם כבוד, שם כבוד, מלכותו לעולם, לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות ידיך, והיו לתותבות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני למשה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית הכנף פתיר תכלת. והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו
אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. And so we turn to page 157. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands in a COVID-friendly way and marching together. Our Song of Freedom, Mi Chamocha, on page 158. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh, Torah tehilot oseh pele, Torah tehilot oseh pele, Torah tehilot oseh pele, malchutecha ra'u banecha, בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי ברא אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 160, a prayer for peace and safety. Hashkivenu. השיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, השיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. השיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו
מלכנו לחיים. On page 162, a song for Shabbat v'Shamru. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. On page 164 begins the Amidah, and as you know, our custom is to recite the first three blessings out loud together, and then continue with the prayers of our hearts or the words of the page. There is a Chanukah insertion which will fall during the quiet time, which is on page 556. This is a special prayer for Chanukah. So keep a finger on page 556, and when you get to the section on Chanukah, continue on page 556, which you'll see on page 176. I know I'm giving too many instructions and it's probably confusing, but I think you can handle it. So page 556 for Chanukah, but we're not there yet. We're on page 164. Thanks for laughing at me, Rabbi Lazaro. Too many page numbers. Too many pages. If we were all at home, we just put it on screen. Page 164, we rise. Adonai שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך חוזה ומושיח ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם וישחק שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב והושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הדג, מחכה חיים בחסד, מחייב מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגבורות ומידות מלך, מלך
תוחיה ומצמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך הקדוש, וקדושים בכל יום יהרגוך סרה, ברוך אתה אדוני, הערך הקדוש. יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Va'al kol b'nei Adam, may God bring peace to the entire world, and we say, Amen. I'm sure many of you here, as well as myself and the members of our rabbinic team and the board of governance, did not imagine a Chanukah miracle. And of course, I think that all of us here tonight truly feels like a Chanukah miracle. Over the course of the year, we've continued to do certain things the same but different. For example, running different classes online. Our meetings have been through Zoom or Microsoft Team, or I got to be equal in my advertising, or Google Meets, or you name it, FaceTime, Skype. Does Skype still exist? You're giving your age away, Brenda. And of course, through all of these different modes, all of these different mediums,
we've still managed in a very beautiful and profound way, not only to maintain community, but to continue to build community. Because one of the things that we found through using all of the different technological devices, even here in the Bima, whether or not some Shabbatot you saw us literally, I was standing in that window, Chancellor Loom was standing in that window, Edo was over there. I think that's social distancing. And then we got to the point where we could bring a family, a bar bat mitzvah, onto the Bima, and we were still in the windows, to bringing ourselves onto the Bima and the bar mitzvah family or bat mitzvah family down here. And then last Shabbat, we had a miracle. It wasn't just the fact in the afternoon we had a bar mitzvah, but in the morning we had an uproof. How cool is that? The slow and gradual return to, let's call it what it probably is, the COVID new normal, or the COVID normal, means that we are slowly able to continue to welcome you and bring ourselves all into community. And what is another miracle that we've experienced tonight? How long has it been since we've had the joy of children running around? What is the word when you're on stage and you dive off into a crowd? Seeing that almost with our children. What's it called? Gersh, you know. Crowd surfing. There's almost, but not quite. And so the miracles, we're not talking about the parting of the Red Sea or even that of a vaccine that may or may not happen. But the miracle is that we are all here together. And I believe that we are stronger for this year. And so everybody, we've got a little party going on. Are you listening to a word I'm saying, Chancellor Loom? I can move. I know you hid your special items under the Bima. I know it's hot. Yeah. So there was a stash of toys that gradually got put under the Bima. But we are here. We are here. As I mentioned before, we are stronger. And may we only go from strength to strength. Chazak, chazak, vanit chazek. And this truly is another Shehechianu moment, Chancellor Loom. Shehechianu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehecheyanu v'kiyamanu v'higiyanu lazman hazeh. Amen. And to put a family on the spot, Freddie and Oscar, would you like to open our ark for us? So please come up. You've got to go up the stairs over there. Let us rise for Aleinu. We are on page 586. Aleinu leshabeach l'Adonai kol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומולים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Thank you so much, gentlemen.
And so, friends, remain standing as we turn in our Siddurim to page 598 to Kaddish Yatom, the mourner's Kaddish. And so we remember, as part of the Shiva, the 7 days of mourning, Phyllis Gwynelian Lloyd. And for the Shloshim, the 30 days of mourning, remember Rita Greiner, Alan Gostin, Harry Keston, Hilda Lysa, Maria Lewitt, Wayne Lindbergh, Brian Monteith, and Robert Schlamack. And the yahrzeits, the anniversaries of whose death fall on this Shabbat. We remember Philip Appleboom, Elizabeth Bain, Raymond Cohen, Sir Zalman Cowan, Gertrude Dodge, Max Dreyer, Alan Eilenberg, Gunther Huck, Bella Jakubowicz, Mavis Jordan, Regina Kempler, Murray Corman, Emil Kornhauser, Marion Lawrence, Bruce Lebransky, Marion Levy, Jeffrey Levy, Ray Solomon Levy, Bertha Melwitt, Shirley Margus, Peter Nathan, Bernard Joseph Peck, Julius Penner, Dorothy Porter, Shaul Itzhak Rabazin, Malcolm Sharman, David Schenker, Joseph Silva, Isabel Slonim, and Heinz Ziffer. If you'd like to share the name of a loved one, either out loud or in your hearts, and those of you who are still joining us through YouTube, through J-Air, to name your loved ones in your hearts as well. If you'd like to share a name. Zecher Tzadik Livracha. May the memory of the righteous be for a blessing as we join together in the Kaddish. Yikadal v'yikadash Shemei Rabbah, v'yalmad divrach chutei v'yamlich malchutei, chayachon v'yomechon uv'chayeda chol beit Yisrael, b'agalav izman kariv v'maru. Amen. Yehei Shemei Rabbah mevarach le'olam lamnei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitada v'yitaleh v'yitalal Shemei d'Kudashah. La'ela min kol berchata v'shirata, tush b'chata v'nechamata, damiran b'alma v'yimaru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Hamakom yenachem etchem b'tok sha'ah havlei Tzion v'Yerushalayim. May the source of peace and peace to all who mourn, and comfort to all who are bereaved in Zion and Jerusalem and around the world. And we say, Amen. As we are seated, I invite our treasurer, Ala Medonik, to make some announcements. Good evening, friends. On behalf of Board of Governors and our President, Craig Levin, I welcome you to the sanctuary. I welcome our regulars, I welcome our guests and those who join us online. Now a couple of announcements. sharethelight.org.au. That will help. Dear friends, I welcome you in our sanctuary. What a pleasure to see people. Everybody is so excited. And we are really very happy to see all our friends and lots of children running around. A new website, sharethelight.org.au, is live and will help us with Chanukah journey this year, whether coming to TBI or staying at home. Find about our donut drive-through. As you know, during the Chanukah from 5 till 6 o'clock, TBI volunteers will serve fresh donuts to everyone who would come. Amazing. We also could find the prayer song
for lighting the candles, recipes, activities, and lots more. We wish warm mazel tov to Jules Salter and Ryan Arrow, who are celebrating their bar mitzvah tomorrow, as we look forward to join you both and your families. Please have a look at our TBI website for details of all our other activities, which include a Chanukah Share the Light daily daven. For this Shabbat, Havdalah will be at 9:20. Go to the website for details. I'm just scared. I'm an IT person. How many times I've mentioned today website, online streaming, and except that everybody will know that. TBI office will be closed from 16th December till 11th of January, but suffice to say that all Shabbat services will go as planned. So please refer to weekly Rabbi's emails for detail. Thank you all volunteers who assisted us in today's service and also throughout Hanukkah, including our donut makers. What a service we had. Rabbi Kimet Linger, Cantor Michelle Lalum, and I welcome all the additions to your family. Sharon, Ido, and last but not least, Senior Rabbi Gersh Lazarov, who actually behind the scene very unusually produce our service online. Shabbat Shalom, friends. Enjoy. We'll conclude with the singing of Kiddush and Motzi. Oh, got a little one right behind me. Baruch atah Adonai Please rise. Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kirishanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava u'vratzon inchilanu zikaron lema'aseh bereshit כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. L'chaim tovim. Now, the reality of COVID is that we are still not able to share our chalot or our wine. However, in principle, we're sharing together of these chalot. If you'll join with me. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. סביבון סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם, סביבון סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם, סביבון סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף סוף סוף, חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם. Hag Sameach, everybody. Shabbat Shalom.